तर मेजा परत चाहिँ बान्थो भूमि रहेछ, रक चाहिँ। अनि मेसिन्दा उ पासियो बामदे। अनि मेलangka पासिरक माने बंगपामे। उ पासियो बामदे, अनि निप देवा बामदे, किप देवा बामदे। Mana mepuki kua hele ta u pasi mina bamni batna, golarde anene. Ki kua hele ta baring ni me baba. Tara go ke ko hane midingo hala, tige aonga midingo hala, porep taonga midingo hala. Tara bani batno ane चाहिँ। Sadinga, one. Sadinga, sadinga jepta hai. Rok मात्रै हो क्या। Ama roksi mijeria labo. Baba, rongdong baira, rongdong baira. Roksi ni mite pame. Ama चाहिँ हो। Ama. Baba, ama roksi miteria ki. Lokka, sari mingka. Gani, beng sangdinim dane. Tara o, milaw, go milaw hala, sadingka, lokka. Ala iki, mama tinika lomini, go gun lom mitapo labo, mama tinika lomini. Hala hai. Baba, हजुर। ए, गाइन्छ दिमनि। अनि osinda sadingka lokka milopa ki rok ni, misinda ni gani. Simdi manawat pa, modi manawat pa, simdi dimlo, sara dimlo, kripa get pa. Banni. Moki mesi gani lane gugu areka angkara bot koro gilone. Iki mane oda thupro ba. Oda simdi dimlo ka ban siddi. Simdi dimlo ka ban siddi, modi dimlo ka ban siddi, mebaji gani simdi dimlo chok pa, sala dimlo chok pa. Mebaji melangka ki ano meno eso dajubhai rem sangai rok saka rok pa. Subai. Sadinga. Sadinga gorong. Subai. Abo. Mem loka. Wolok mamap. Iki ma ke go ba ta mebaji porop ta jige porop ta oki bar resa. Tara jige porop ta bam ne lao ki mesi. Makene oram bantha baida rokilone, simde dui baida, sala dui baida. Oki me bebe. Simde dui baida, sala dui baida, ani. Tara sachero ba simala ko pole murkhao ko peo. Iki simdi pholpa, modi pholpa, simdi du pholpa, sala du pholpa, gui sio mi bui. Me oho. Tara hemlo dana motona, dana motona kan ko me phobo. Iki ma, iki ruhuka, walaka, khol leka chip dim baje, gui simdi du phol mo jam, molo du phol mo jam. Iki muli ode bum basi. Muli ode ka dim. Me ma bo. Ani mebaji lahai abo, gone osinna abo. Ane ko rong no me, basta rong no me, ne ma rong no me, tara osinna abo, gane, tara oda kati grembede, oda bede besam. Gani, simdi du, mole du pholpa khole, sude buni rakilone, dhyana ki bumi, motona ki bumi, tara me, dhyana motona. Gui nga dim basi. Gui phalta dim basi. Simdi du pholpa, mole du pholpa, mebaji simdi sakram bepa, mebaji melangka. Iki ma, khole muli odi beba jai. Iki muli ru bura. Muli mi dim basi, odi dim basi. Baba, goja rong hang do. Abo. Are ka iki ma. Sahem remedi, muli kham remedi. Rokpa. Mace abu ku mikoti micok pu, mithed pu. Dewe gu kholom nepe utom mi. ঠিক আছে, kholom abo. Chimdu rom sa homrane osinda. Amni bhane, bhane abo osinda ikima nit de pumi, kit de pumi, bogole hap, neale hap, bogole hap, neale hap, kagoila changlo, changlo. Ani, me pasini. Ala sura chewa be samini, pare, sura che, pira chewa be samini, sura che, pira che. Rok mane, niskuma, dada songma rok mane san. Goje memrong e phugu. Ama se goje oi phe. Ki mini, mini, mini rorila go phere ole be ghore na one hoi na. Ame, awa ni la boje mini, thet mami usa mami, sura che, pira che, abo osinda bogole hap, neale hap, abo buni, ogani sura che, pira che kam. Ene suma dada songma, hai, cheng chai, bom samu e, roki roki e phu. Bebe, tor bahin ta amnim niyo, me micok pua. Agi pakan jaku bala bala lok toma am tom. I kolte sweet mire. Rok pase go choto, tolo me.